Hello, hello, hello. Hello, hello, tuni pen December kha 19, December 19, 2025. Hi inah, tu kum a ding inah nasep kuan tawp ni, ko company maw. Tu kum a ding inah nasep kuan tawp ni hi. Tuni a kipan a ki-off pikpek ding hi phot ei, kal nih sung. Masa pen inah kum khat sung tawntung, kum khat sung tawntung gualzawhpih Pasian min ka phat masa ing ei. Cidamna cih khawng, nasep kuanzawhna cih khawng, ei hatna, ei pil man, ei siam man hi lo inah, Pasian thupha vive hi. Na sem nuam mahmah napi inah, damlohna hang tawh ahi zong, a hang tuamtuam tawh na sem zo lo, na sem thei lo mi tampi om mah ta se leh, hih bang inah kum khat sung tawntung bang, tukum January kha kipan tua December kha dong Pasian hoihna hang inah gualzawhna kingah ahih man inah nakpi takin ah lungdam mahmah ei, Pasian tungah. Tuni pen tong kia ei, nuam silhsilh mahmah ei. Ko nong dan, ko nong dan. Bang lum le nuai zia ni. Hello, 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 hello. Tuni inah Late nambat 37, tang 4-na. Late nambat 37, tang 4-na. Tua lai bang na ci hiam cih leh, Topa sungah lungkim in. Topa sungah lungkim in. Amah in na deihna hong kicingsak ding hi. Amah in na lunggulhna hong kicingsak ding hi, a cihna mun zong om maw. In tua hi inah tuni inah kei bang ka Lai Siangtho deih phadiak hih mun hi pi pen hi. Topa sungah nuam i sak a, Topa sungah i lungkim nak leh I lunggulhnate Pasian in ah a banban in ah hong pia hi. Topa sungah lungkim i cih tak ciangin ah bang a cih nopna hiam cih leh, Topa sungah lungkim a cih ciangin ah bang a cih nopna hiam cih leh, Topa mah muang ngiat ding. Pasian biakna, Pasian phatna pen nuamsa ngiat ding. Amah biak ni, amah biakpiakna, amah phatnate lawp ngiat ding, nuamsa ngiat ding. Tua pen Topa sungah lungkimna hi. Tua khit ciangin ah hamsatna i tuak a, nopna i tuak zongin Topa deihna hi ci-in ah kizo ding. Tua hi peuh leh tua in ah Topa sungah lungkimna hi. Tua ahih manin ah Topa sungah lungkim photphot lehang, Pasian sungah nuamsa photphot lehang, Pasian in ah i deihna hong kicingsak ding hi. Biakinn pai khawng nuamsa ding. Pasian min tawh kivaihawm thu khat peuhpeuh nuamsa ding. Tuate pen Topa sungah lungnopna, Topa sungah lungkimna na ci hi. Khat veivei ciangin ah ei mihingte, i mihing lungsim tawh i cidamna khawng ei a sa, i cidamnate khawng ei a sa. I nasep kuan zawhnate khawng zong ei a sa, ei hat zawh thu sa mate. Sum le pai i neih i lamte khawng ei hat zawh thu tawh i zon zawh thu sa, i zon zawh thu a ei i neih kisa maw. Ahi zongin ah ei thu-um mite a dingin ah na khempeuh Pasian hong piak. Pasian hong piak hi, ahih manin ah hong piapa mangngilh lo a, Topa sungah i lungkim ding, Pasian sungah i lungkim ding, nuam i sak ding. Biakpiaknate nuamsa ding, biakhiatnate nuamsa ding. I hih theih bangbang tawh Pasian a dia kipiakkhiatnate nuamsa ding. Pasian a dingin ah zong i lungsim, i pumpi, i neih i lam, i sum i paite zong it lo ding. Tua in ah Topa sungah lungkimna taktak hi. Gamtatna. Topa Jesu in ah tu-in ah Christmas hong tung ding hi ta. Mai kal ah Christmas pawipi leitung kibawl ding hi. Pasian in ah mihing bangin ah hong piang in ah gamtatna ngiat tawh hong itnate hong lak in ah vantung panin hong pai in ah mihing bangin hong piang. Mihing bangin hong piang, mihing suahna hong la in ah mihing bang tektek in ah gentheksakna hong thuak in ah a tawpna ah sihna nangawn hong tuak hi, hong thuak hi. Hih in ah bang musak hiam cih leh, tulai Pasian nasem pawlkhat in ah, a masa ka gen nop bang hiam cih leh, tulai Pasian nasem pawlkhat in ah gamtatna kisam lo hi. Na um nak leh vangam tung ding. Gupna zong kitan thei lo hi. Gupna pen kuaman ta lo ding hi, cih dan khawng in ah ummawh thu sansat in ah Pasian thugen zong tampi om hi. Pawlkhat in bang ci lai hiam cih leh, na mawhsa, na bawlsa na mawhna hi ta leh, tu laitak a na bawlte hi ta leh, hong pai lai ding, hong pai lai ding, na bawl lai ding mawhnate hi ta leh, Jesu sisan in ah Calvary mual tungah maisak hi ni ci mawk ahi ve. Hih pen zuau pipi maw. Zuau pipi hi. Zuau thei kamsang, Pasian thugente thugen pen hi dan hi. Bang hiam cih leh Topa Pasian mahmah zong gamtatna tawh hong itna hong lak ngiat a, vantung panin ah leitungah hong kumsuk, mihing bangah hong piang. Hihte khempeuh et leng pen gamtatna vive hi. Gamtatna om lo peuhmah pen James Lai Siangtho sungah zong bang na ci mate. Gamtatna om lo upna na si hi ci. Khuadam a sa mahmah mi khat lawm na khuadam hen o ci-in bangmah a silh ding puan pia kei lecin bang phattuamna om ding hiam a cih dan mah inah. Tulai-ah Pasian nasemte in pen thu a ut bangbang a gen inah, a ut bangbang a thu zau gen, gupna kitan thei lo hi a ci tawh, kitan thei hi a ci tawh, gamtatna kisam lo hi, na upna le vangam ngah ding a ci tawh bang tawh, pawlkhat in up cita um lai mate. Ngaihsut huai mahmah hi. Gamtatna om lo peuhmah ei Khristiante vangam kitung lo ding. Jesu Honpa Gumpa na san khitteh na gamtatna tawh na upna lakkhia ding. Tua mah banga Jesu Honpa Gumpa na san khit hang na gamtat a hoih kei leh na gupna ngahsa pen tan kik thei. Tua hi. Tuna gentehna in US gam tulaitak a gamtat hoih lote bang i kumpipa inah a gam puak kik, Kawlgam mi zong hon khat pa khin hi. Hih tawh genteh ding ci leng amau zong US gam tung khin sa mah. US gam ah zong kum tampi a na teng khin zong om ding. Inn le lo a nei khin zihziah zong mi tampi om ding. Ahi hang bang hanga hih gam sungah ta zo lo? US gam hih ci a gol, hih za a gam hau, hih za a gam zai, bang hang amau ta zo lo? Bang hanga kumpite in i gam a puak kik cih pen ngaihsut leng pen US gam thukhun mang lo, US te i, US gam kumpi upadi dan a gamta lo. A gamtat hoih lo, a tomin a gamtat hoih lo ahih mana gam a gol mahmah hang amau a ding mun om lo, a gam a kipuak kik hi lel hi. Tua mah bangin ah Jesu Honpa Gumpa na san khit hang na gamtatna hoih kei leh, gamtat hoih kei lecin vantung gam ngah tuan lo ding. Bangzah ta US gam i lut khit hang, i ten khit hang, i gamtat hoih kei leh kumpi in hong hawlkhia thei. Tua US gam i lut theihna, i hamphatna pen kitan thei. Gam i suak khinte nangawn zong a gamtat hoih kei leh gam i suahna lakhia, Kawlgam kik, i gam, a gam uh puak kik. Gupkhiatna i cih pen tua dan hi. Pawlkhatte in ah gupna kitan thei lo hi. Tan ding hang kipia hi lo hi ci mawk hi. Tan ding hang kipia bel hi lo, hi masa lo mai. Ahi hang nang na kemcing thei hiam? Gentehna in na nu na pa in ah sum teng 10 hong piak pen nang bangtan vei kem zo na hiam? Bangtan vei zek na hiam? Cih tawh zong a kibang. Tua ahih manin ah sia pawlkhat pen, ei mi sungah sia pawlkhat pen thu zau gen mang in ah Pasian thuthuk zong thei ngap lo ci diam, thei lo zaw kitheisak ci diam. A thei taktakte in gen le bel tua danin gen kei in, thei laklawh, thei laklawh sia nengneng pawlkhat in thu a gente vaisah mahmah hi. Gamtatna om lo, gamtatna kisam lo hi. Na upna le vangam ngah ding, na mawh lai ding, na bawl lai ding, na mawhnate zong nang tawh kisai lo hi. Bang ci liang ahi ve. Hih pen a hai vaipi thu kihilhna hi na. A za khaten zong i up het lo ding. Tua hi na tuna Khristian, ei Khristiante pen i gamtatna, a dikah i gamtatna kisam maw? Dawi bia, milim bia hi Buddhate nangawn zong amau gamtatna lam ci leng bel a gamtat uh hoih mahmah hi ve. A nu a pa mai nangawn bawh kun ngaungau kei, a nu a pa bang a bia hi liang. Gamtatna pen hoih mahmah hi. In khat veivei ciangah ei Khristiante bang kipha zo lo liang maw? Amau pen Jesu a thei lo, a sang lo bek hi in a gamtatna pen hoih hi. Ei Khristiante leuleu ciangah pen Jesu nei khin hang, gamtatna kisam nawn lo hi. Cih lamah pai leuleu a hiang i biak Pasian in ah amah i up i san khit teh gamtat hoih, gamtat pha tawh a gamta dingah hong deih e. Tua hin gamtatna le upna pen a kizawi tawn, a kiton khawm ding mah tawh. Zawi tawn bek hi lo, a ton khawm ding hi. Gentehna in buhsi huan dingte tui pel lo a a pa loh phamawh. Tui pa lo a buhsi kihuan thei lo. Tua tawh kibang hi. Pasian thu le gamtatna i cih pen tui pa lo a buhsi kihuan thei lo tawh kibang hi. Gamtatna le upna i cih pen a ton khawm ding maw? A kikim a ton khawm ding. Tua ahih manin ah gamtatna kisam hi. Upna kisam masa, gamtatna na zuih kul hi. Tua ahih manin tuhun ciang ah ei mi sung bekbek ah zong, ei mi sung bekbek nangawn ah zong i mal i tam nai lo hangin ah Pasian nasem pen tam mahmah. Pasian thugen, Pasian nasem lo ci kei ni. Pasian thugen pen tam ci taka tam. Nidang lai-a sudaw la phuak siam, a sudaw la siam i sak mahmah. Te khong zong Pasian nasem le ven pipi khong na suak kei e maw? Ei mi pen zong Pasian in, Pasian thupha sang hang ci mai ding hiam? Sudaw kim lai Reverend khong suak ziau cih dan. Sudaw minthang khat pen kihei kihei in ah a sawt lo a Reverend khong na suak ziau in pastor khong na sem cih dan khong in. Cinopna hoih bel hoih hi maw? Pasian tel ahi ding thupi ve. Pasian tel ahi ding thupi. Amau le amau a kitel ahi lo ding thupi ve maw? A zong tuhun teh Pasian sathau nilh, Pasian tel taktak mi sanga amah le amah khong Pasian in kei hong tel hi, amah nasem nin Pasian kei hong sam hi. Tua ni tua khan kitel ing ci nangawn a kipan amau le amau a kipiakhia tawm ci diam. Mi tampi tak om hi. In Pasian sathau nilh taktak pen mi tawm hi tuhun ciang maw? Mi tawm hi. Tua dan mite khawng in ah thu hong gen leh vaisah mahmah pai hi maw? Vaisah mahmah pai. Pasian thu i cih pen zau gen thei om lo hi. Zau gen thei om lo. Lai Siangtho tang khat i sim ding a le zong Lai Siangtho in bang hong hilh hiam? Hih Lai Siangtho bang kum in ki-at a, bang hun in ki-at a, bang deihna tawh ki-at hi, hih a at pa in ah bang deihna tawh at hi ding hiam? Tua lai in ah leitungah bang thu piang hi ding hiam? Ci ahi zongin ah hih in khai dikdek a tua pan a a khiatna a khiat ding hi. Ut dandan a Lai Siangtho khawng khiat ding hi lo. Zolai sim thei khempeuh in i sim thei hang a khiatna pen mi khempeuh in sim ding hi, khiat ding hi lo. Ut dandan a khiat ding hi lo. Lai Siangtho i ut i nuam a khia. Khatna, nihna ah Pasian thu ut banga gen. Dang nau tang cia, kam nau tang cia, gospel khong vakvak, thu khong mawk gengen cih khong. Tua dan mi evan nengneng ci ni. Evangelist nengneng Zomi sungah i tam luat teh, Zomi sungah, pawlpi sungah kikhen thakna, kitapkhamna, pawl kikhenna pen tam ta tam pai hi maw? Hihte pen a hang a dang bangmah om lo. Khatna, Pasian tel lopi a Pasian nasem nuam tam lua. Pasian sapna ngah lopi, zuaupipi phuak a Pasian nasem nuam tam lua Zomi sungah. Tua hang hi lel hi. Tua hi lel hi. Pasian tel taktak mite, Pasian sathau nilh taktak mite i Pasian nasepna pawlpi ahi zong, kipawlna khat peuhpeuh ahi zongin ah, Pasian sathau nilh mite i sepna pen buai cih om ngei khol lo maw? Pawlpi sung buai he hu, kitawng se su. Pawlpi kikhen nia nua cih bang pen tam khol lo, om khol lo hi zaw hi. Tua hi na, Pasian sathau nilh lohpi sia sem nuam i tam luat teh, Pasian sap lohpi a Pasian nasem nuam khuai kha lit i bat, khuai kha lit i bat teh, Zomi sungah tampi tak Zomite tuate in hong sat kham hi. Pawlpi nuam mahmah Kim Lai phel nih suak. Pawlpi nuam mahmah, pawlpi cidam mahmah Kim Lai, pawlpi cidam nawn lo suaksak. Tua dan a suaksakte pen kei muhna bel dawimangpa mizatte hi a ci kai bel maw. Pasian mizatte leh tua dan a mi buaisak ci om ngei lo ding e. Pawlpi nuam Kim Lai khawng kikhensak ci bang om ngei lo ding Pasian mizatte leh. Bang hiam cih leh Jesu zia pen mi kitawngte kilemsak, cinate damsak, misite thosak, a lungkham mite lungnopna pia. Ci danin Jesu a pen positive lam vive ve, a hoih lam vive hi na. Tulai Pasian nasemte pawlkhat pen a bangci mawk hiam? Pasian in kei hong teel hi, Pasian in kei sathau hong nilh hi ci kei, amah le amah kitang gen kei. Ahi hanga a Pasian nasepna ah kum li kum nga zong khan zo lo. Pawlpi sung buai, pawlpi nuam Kim Lai phel nih suak, phel thum suaksak in a pawlpi mite khat le khat kilem losak cia zong in ah tampi tak piahtana om mawk hi. Tua dan mite koi ah Pasian sathau nilh i ci thei diam maw? Pasian sathau nilh bel hi het lo ding hi. Amah le amah kinilh. Ai kei le a u a naute i nilh maw? Ai kei le a behphung a khua tui i nilh maw khat hi ding hi. Tua in Zomi sungah pen a mimal a ei Zomite pen teng li teng nga, teng li teng nga khawng bek pha ding hi a, mimal in ah. Ahi zongin ah, ahi zongin ah teng li teng nga bek khawng bek pha napi hangin Zomite tua zah zong pha nai kei lai ni. In i luzi tawh tehna pen pawlpi pen tam cih taka tam. Sia, pastor lah tam cih taka tam hi mai hi. In mega church bang ci kei mate, Kawlpi khawngah, Kawlpi khawng Tahan to khawngah mega church a ci kaikaite pawlpite vai leng mimal tul kimkim khawng bek hi lel hi. Mega church amau le mah kici kei in mega church bang hi mawk ding. Min mega church a cih leh pawlpi member 10,000 pan a tungsiah khawng a phai pen ah. Tun Kawlpi khuasung bang en leng pen biakinn bekbek pen sim zawh lo om phial ding hi. AG, gentehna AG, AG min pua, AG upna um, AG doctrine a zang, AG veve. A yang amau tuam tek a ding biakinn tampi tak om ding hi. Tuiphum veve tua dan mah. Tuiphum hi napi in ah bulpi kibang lo cih mah, ukdan sandan kibang lo cih mah biakinn zong tampi om. Kawlpi khuasung bang diakdiak le. Tua hin hihte khempeuh i et ciangin ah tuna pastor pawlkhat pen na sem nuam lo. Hih gamdanga pastor sem pawlkhat bang pen na sem nuam lo. Full time na sem nuam lo. Full time na a sep sang kha khat a, a biakinn ah Sani nipi hun zang, nekhawm pia ni a nekhawm pia. Kha khat a 3,000 bang sang, 3,000 2,000 bang sang. Bangmah sem lo. Pawlkhatte a inn khawng kisapsak lai. Tua dan khawng hi in ah, hih full time na ka sep sangin ah, hih danin na na sem zaw leng, Pasian lamah kipiakhia in, sia khawng sem leng, pawlpi khawng phual leng hoih zaw lo ding hiam cih dan khawng a ngaihsun a, pawlpi phuan zong US bang a tam mahmah hi. Tam mahmah hi na. Tua dan pawlpi hong phuat toto teh i minam sung nangawn ah buaina, i minam sung nangawn ah bangci dih a, mite dan bangin a kithahat zo lo mate, kithahat zo lo hi. Pawlpi mimal 150, 200 a pha kim lai khat, tua dan an kuang dingah zong pastor khat in a sat khap teh 40, 50 tua pawlpi pan a kaihkhiat teh unau pa ta khat nangawn zong kilem nawn lo. In sungta putu khat zong kilem nawn lo. Va sat kham to. Cih dan hi na. Tulai pastor pawlkhat pen ngaihsut huai mahmah sa ing maw, ngaihsut huai sa mahmah ing. Tua dan in a Pasian in amah sathau nih lai leh, Pasian in amah nasem ding teel ahih leh, tua dan a Pasian sapna ngah taktak cih kitel ahih leh, ahi Khristian ahi sa, pawlpi a nei sa, Zomite sungah va sat khamkham se lo ding. Pawlpi khong va phot behbeh se lo ding e. Tua dan a Pasian sathau nilhna ngah takpi a, Pasian sapna ngah takpi ahih leh, Kawlpau Mangpau siam ahih leh, Jesu a thei nai lo Mangkangte la tam ei. Kawlgam mi Kachin Kaya lamte la tam ei. Tuate Jesu a thei nai ngiat lo. Buddhate, Muslimte, Hindute ahi ci piam e. Tuate kiangah va pai ding, pawlpi va phuan ding. Si le zong sing a mi ngei cia va pai dingin, tuate kiangah pawlpi khong va phut ding. Gupkhiatna thu va gen ding e tuate kiangah. Tun Pasian in kei hong sam hi, ama nasem ding kei hong teel hi. Pasian sapna ka ngah hi ci. Zomi pawlpi omsate kiang va pai. Mi pawlpi nuam lai va sat kham. Mi unau pa ta sungta putu ki-itkim lai va kikhensak. Ama an kuang zon nop mana Jesu min paulap hi mawk hi. Tua mahmah pen ngaihsun suleng na mahmah hi. Pawlkhat ten upci taka um lai khat hi, an kuang zonna pen, hih pa, hih siapa bel Pasian sap hi mah in ci. Tua dan, tua dan thugen zong siam ei, pilna zong nei ei. A degree zong tua zai lo maw. Ei mipite zong um suk pah hai ai mah tawh. Um suk pah hai ai. Tua dan ding hi lo hi. Dena ka cih dan inah Pasian sapna ngah taktak a, Pasian sathau nilh taktak hing a cih ngam leh Jesu a thei nai lo mite kiang va pai ding. Mangkangte tawh kimuh leh Mangpau a gupkhiatna thu va gen ding. Hi pai ve. Kawlte tawh kimuh leh Kawlpau a gupkhiatna thu va gen ding. Pawlpi khong va phuan, va phutkhia ding. Tua dan ding e. Tun tua hi lo, Zomi pawlpi omsa khat va toknawi, va sat kham, phel nih phel thum va suah. Tua a pawlpi sungah a na omsa unaupa ta sungta putu a ki-it diamdiam, khuapi tuipi a ki-it diamdiam kim lai khat, a ki-it nawn lo, a kingai nawn lo va suah. Tulai pastorte pawlkhat pen na kingaihsun mahmah ding uh. Pawl na phot nop a, Pasian na na sep nop leh Jesu a thei nai lote kiang pai ding. Jesu nak theih khit lua i pu i pa pana ei Khristiante kihi khinta. Pasian deihna bangah i zuih zawh nai loh man bek hi na. Pawlpi um muangsa khong va sat kham sese, va nawngkaisak sese lo ding. Pasian teel takpi na hih leh Jesu a thei nai lote kiang gupkhiatna thu va gen ding. Pawlpi va phut ding. Tua dan pen, tua danin va om leucin Pasian hong teel hi ci-a a ti a mat hong kipiuh ding ahi ve. No Pasian hong teelna pen Pasian in hong teel hi, Pasian in sathau hong nilh hi ci ngam lai. Mi pawlpi, Zomi sunga pawlpi teng va buaisak, va satkham, va nawngkaisak, va khenkham. Tua dante pen Pasian gen loh dawimangpa in zong sathau nilh lo ding e. Tua hin Zomi sungah pastor tampi tak om hin tua dan. Tua dan a sawm lai na om vua le zong nong kidop mahmah ding. Pasian thu pen an nek zon nang zang lo ding e. Pasian thu pen an nek zon nang zang lo ding. Na ciadam le na sem ve nang zong. Full time na sem le cin US bangah 3000 4000 ngah ding. Ka sum tamna ah. Pasian na na sep nop leh a sia khong ut se lo ding, a pawlphuan nam khong ut se lo ding. Na hih theih bangbanga Pasian na na sep nop nak leh music na kivak leh music lamah Pasian na sem. Kipiakhia, volunteer, biakinn ah. La lam na kivak leh la lamah. Tua pawlpi phuan sese, sia sep sese luang Pasian na kisem thei lua hi. Tua ahih manin ah Pasian nasep sawm laite, Lai Siangtho sang a kah, online pan ahi zong, a sunglam pan ahi zong a kahte, Pasian nasep sawm mahmah, a kipat sawm mahmahte in ah pawlpi om muangsa limlim nawngkaisak lo ding. Pawlpi om muangsa khat pana sia ngah na hi a leh zong, na senior pastor pa thu mang hithiat lo ding. Lawp daidai se lo ding. Na senior pastor pa khong kantan to nuam pah se lo ding. Bangzah tan nang sangin bangzah tan a hai zaw phial zong, amah pen nang mai-a Pasian nasem ahih teh zahtak ding. Pasian in ah ama nasem ding a hong zang ding, hong teel ding, sathau hong nilh ding ahih nak leh nang ngah lah hun lo. A hun khat ciang Pasian in ah nang a ding mun hong pia ding hi lel hi. Nang a ding mun hong pia ding. Nang a dingin ah lampi tampi tak hong vaihawmsak ding hi lel hi Pasian in ah. Tun pawlkhat Lai Siangtho sang man pan, Lai Siangtho sang nangawn zong a MA cih tante, a doctorate cihte hi nai lo. Kum khat kum nih boih khat ngah pan sia ut pah, a senior pastor kum tampi pawlpi a na kemsa a siapa hawm thawh to, kan to nuam, kheng nuam pah, khasum khawng deih to pah cih khawng in ah nak lungkhamhuai mahmah. Zomite i lungsim pen ngaihsunsun leng kihhuai mahmah hi. Kihhuai mahmah. Nungzuipi 12te khasum sang khat zong om lo hi. Na khempeuh nusia in ah Jesu nung na zui uh hi. Nungzuipi 12te a hau cih bang, sum le pai hau cih bang zong om kiza lo, Lai Siangtho sung zong om lo hi. Amau ahihna bangbang tawh Pasian na nasem, Jesu nung na zui hi. Zomi pastor a kicite in tua dan hong ngaihsun leu cin hoih ding hi maw? Lai Siangtho sang na kah le zong Pasian thu theih nopna in kah lel ding. Sia ut man peuh, mun khat peuh ah khasum san theih nading a om khak a leh, ci dan lungsim neih man khawng in ah in Zomi sungah Lai Siangtho sang a kah sawm lai, a kah sawm lai khempeuh in ah, kah sawm lai mi khempeuh in ah Lai Siangtho sang na kah uh leh, Lai Siangtho sang kah sawm lai hi ta leh, a kah kah laite hi ta leh, Lai Siangtho sang na kah uh leh Pasian thu theih nop man bekin ah hong kah un. Pasian thu thuk thei nuam ing, Pasian thu laigil thei nuam ing cihna tawh Lai Siangtho sang kah un. Phamawh lo hi tua pen. Sia sep nop man, pastor sep nop man, pastor suah nop man leh na sep sangin ah pastor khawng sem leng i tawldam zaw ding hi cih dan lungsim, pakan zon nopna lungsim khawng tawh Lai Siangtho sang khawng kah kei un. Pasian tel loh, Pasian sathau nilh ngei loh pi khawng in ah, kei Pasian in sathau nilh hi, kei Pasian in ama nasem in hong sam hi khawng ci se kei un. Na zuau pipi hi tua dante. Tua dan Pasian sathau nilhna tel taktak na hi a, Pasian samna tel taktak na hih leh Zomi pawlpi nuamsate khawng satkham lo ding. Pawlpi, Zomi pawlpi a kilem mahmah kim laite khawng va satkham lo ding, va nawngkaisak lo ding. Tua dan a pil kisa, siam kisa, Pasian samna ngah kisa na hih leh mi vom mi kangte, a Kawl a Zote zong in ah, a Kawl a Mangte zong Jesu thei nai lo a dil a ha leitung om hi. America mahmah ah zong tam lua hi. Tuate kiang va pai inla gupkhiatna thu va gen in. Namdangte kiangah va pai inla Pasian thu va gen in. Jesu gupkhiatna thu va gen ding, pawlpi khong va phuan ding. Tua dan ding ahi ve. Tun Pasian in hong sam hi, kei sathau nih li ci napi in, ua lai-a Zomi pawlpi a nuam liailiai khat va tok nawi va sat kham. Inn li, inn nga, inn 10 va kaikhia. Tua teng tawh pawlpi khat ding. Tua maw Pasian hong sapna? Tua maw Pasian hong sathau hong nilh? Zuau pipi, zuau pipi e tua dante pen. En tua hin. Kei bel tua dante lakah Pasian thupha tawh pa kei bilbel ing inah. Kei bel ka biakna bel RC pawlpi hi inah. Zomi sungah ka i tete, ka i cia tete. Kawlte pau le hansawng. Kineih khem a Pasian nasem pen tam lua Zomi sungah. Full time na sep sanginah ci ahi zong, na ham ka sep sanginah Pasian na sem leng, tua danin ahih leng cih tawh hansawng kineih khem a Pasian nasem pen Zomi sungah tam lua i cianga pawlpi zong hei zahta tam pah. Tulsa khawng bangah pen pawlpi pen tam a cia tam hi mai hi. Gentehna inah Tulsa a AG min pua khempeuh biakinn khatah kikhawm hen o. Mi 3000 4000 pha ding hi. Pawlpi member. Tuiphum min pua teng pawlpi khat om hen la, biakinn khatah kikhawmkhawm thei hileh 4000 5000 pha ding hi. Tulsa bek ahi aw ka genna, tua Tulsa bang gentehna maw. Tua in biakinn khatah kikhawmkhawm thei lo. Zomi vive la hi si. Bang hanga pawlpi zahta tam? A hang taktak pen pastor-te. Pasian sapna ngah ngei lopi a, Pasian telna ngah ngei lopi a, a kineih khem a Pasian nasem tam lua. An nek zonna peuh Pasian thu pen, an nek zonna, nuntak khuasakna zonna peuh a, a zang pastor kineih khem tam lua ahih manin ah Zomi sungah Tuiphum le Tuiphum nangawn updan sandan kibang lo. AG le AG nangawn updan sandan kibang lo. UPC le UPC nangawn zong updan sandan kibang lo. Zomite sungah hi mawk hi. Hih pen mipite mawhna hi masa lo hi. Denai gensa mah bangin ah pastor a kineih khem, Pasian sap lohpi a pastor sem tam lua. Tua hanga Zomite i dinmun pen hih cianga tung ahi ve. Tuna i Falam khal, i Khalkhate bang, i Khalkhate bang bang hiam cih leh, amau pawlpi khatah a tawm penpen ah mi 300, 400 pha hi. Khua khatah amau pen a tam pen pawl nih kan om se lo. Mimal 1000, 1500 kimkim a phakna vua amau pawlpi nih ciang khawng bek om e. Tunei mite mimal 1000 i omna pawlpi a 10 nia sim om to pah. Tua mah banga bata hi ah gina lo kikhen thang i cianga minam vai ah zong mi sanga kithahat lo zaw pah. Naingan zi ah zong tua dan mah. Sipua zi ah zong tua dan mah. Mi nung vive a kipai pah e. I pawl kikhenna in ah kithutuah loh nang piangsak, kilem loh nang piangsak. I minam sungah hih pen natna lianpi e. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sangkahte in zong Pasian thuthuk theihna in hong kah lel unla sia ut manin kah kei un. Pastor ut man, sia sep nop man, Pasian tel lohpi sia sep nop manin ah Lai Siangtho sang khawng kah kei un, na hun uh bei lel hi. Na sem phekphek lel. Full time in ah na sem lecin dollar ngah ding. Na nu na pa vak Kawlgam ah na sanggamte en na zawhzah. Hih lai-ah Pasian thupha hong piak zahzah inn le lo mawtaw khawng lei. Tua danin ah om zaw un. Pasian teel takpi na hih leh Lai Siangtho sungah bang ci? Ken note, no kei nong teel kei uh a, ken note kong teel hi ci Pasian in maw. Na nu gil sungah na om lai pek a kipanin ah kong teelsa na hi ci ei ve. Ei kipumpiak theih kei om lo. Ei, baya, va kiphalah kei kul lo. Pasian teel mi na hih nak leh tui pia tawng a nam zong Pasian hong zang dih lel hi. Jonah zong ngapi gil sungah tuipi tawngah a omsa Pasian in ah thei ahih manin ah, Pasian in ah honkhia nuam ahih manin ah ngapi zangah Pasian in ah a honkhia hi. Tua ahih manin Pasian ama nasem ding hong teel takpi na hih leh nang i kiva piak kei zong kul masa lo. Nang i va kitulmawh zong kul lo. Pasian in hong teel takpi na hih leh koikoi a nam zong Pasian hong zang ding. Hong zang baih ding maw, hong zang hak ding, tua bek in sai. Tua ahih manin tun pawlkhatte pen lai sia sem nuam lua, sia ut lua, pastor ut lua, khasum khawng deih lua, Lai Siangtho sang bang kah kei in, a sang tata bang kah zo lote, online khawng pan kah kei in ah hi mahmah lo. Boi khat khawng ngahte sia ut pah, youth pastor cih dan khawng ut to pah, youth pastor pana assistant pastor ut to lai, assistant pastor a tun tote a senior pastor pa hem khe nuam, sui khe nuam hi pah. Tua dan mite hanga Zomi sungah kisiatna lianpi piang, kiamsukna lianpi piang, kilemlohna lianpi piang. Ut lo pipi ah sanggam laizom sung tapu tu khat nangawn zong nidang za an kuang um khawm thei nawn lo. Pastor song bang hon khat in khenkham khin ai cia pawlpi pen. Tua dan ai cianga Zomite pen bang hanga hi dana i om maw leh koici bang en Pasian maipha mu mawk ding. Mataw. En koici bang Pasian maipha mu ding. Jesu zia pen tua dan hi lo hi. Jesu zia pen bang ai ta? Lai Siangtho sung bang ci? Kiniamkhiat mite kilamto dinga, a kisangsak mite kikhesuk ding hi ci e maw? Tua man ei a pen nasep thadah man khawng hi lalai ve. I Pasian nasep nopnate pen na sem lo ding, khut medal zong tang se lo ding, khasum 3000 4000 sang ding. Nuam ngiat lo de tua thu inah. Ahi hanginah tua dan mite pen Pasian sathau nilh kici ngei lo hi. Pasian sathau nilh mite pen khatna kiniamkhiat hi. A gamtatna tawh kilang hi. A gamtat kampau in hong lak hi maw? Tua hin Lai Siangtho sang kahte zong tu nang vaikhak nuam ing. Lai Siangtho sang na kah leh Pasian thu theih nop, Pasian thuthuk na theih nopna tawh kah lel in. Doctor Boi na la zong phamawh kei. Pasian thuthuk na theih nopna tawh kah in. Pastor sem nop manin kah ken, sia sem nop manin kah ken, khasum deih man peuh inah Lai Siangtho sang kah ken. Tua pen hoih lo hi. Cih pen tuninah gen nuam hang. Gamtatna om lo upna na si hi. James Lai Siangtho sungah na gen hi maw? Gamtatna om lo upna na si hi. Tua mah banah na gamtat hoih lohna hangin ah zong sihna Pasian ah hong tun thei hi. Aina Pasian na, Pasian tel lopi a Pasian nasem dia na kipiakkhiat a, mi pawlpi nuamkimna na va buaisak a, mi kilemkimna na va kitotsak le zong gamtatna tawh mawhna hi pah tua pen. Tua pen bangzah ta sia nasem sawm bei zong nang a ding vangam pen gamla mahmah ding hi. Mihingte maipha na muh pen a dihka tua a thupi masa hi lo. Pasian maipha i muh ding, Pasian i lungkimsak ding pen a thupi penpen hi zaw hi ve. Tua hinah Lai Siangtho sang tun ciang online nangawn a kikah thei mah le. Online khawngah kah theihna ding lampi a hongte zong sia ka cihna bel hi kei inah kul masa khol lo mah de. Kul masa khol lo hi. Tua dan ah online ah kal khat inah nai 2, nai 3, nai 4, nai 5 kah. Tua tawh boih khat le nih ngah to. Boih a ngah teh Pasian inah kei hong teel hi cih lam ka mong zang pah. A pawlpi sungah kei youth pastor bek, tun ciang bel worship pastor cih khawng zong om tangial venah. Worship pen amau ding Pasian hi ding ahi ve maw, tuate a dinah. Worship pastor cih khong Zomite sungah kam hoih lo lo om hi. Pastor cih pen tuucing a cihna ei pau a. Pastor khiatna pen tuucing a cihna ei ve. Tuu cih ciang bang thuzui, thu um mite a genna. Tua in worship pastor cih khong pen kam tua dan khong nong phuah nong zat uh pen haivai mahmah hi. Worship pastor cih pen piang thei lo hi. Youth pastor cih khong zong a piang thei lo hi maw. Pastor le pastor, pastor cih pen tuucing cihna hi. Youth pastor cih khong, tua na pawlpi sungah khangnote i pastor bek maw mah. A gen ciang lah Pasian in ama nasem ding kei hong teel hi. Leitung bup ah ama gupkhiatna thu tangko ding kei hong teel hi, ci-a awng kei napi in, ama i nasepna pen bang, ama i panmun youth pastor. Youth cih ciang ah ama i pawlpi sungah khangno a tawm a tam ci kei ni, a om teng i pastor dan hong suak ahi ve. Tua in i kammal lawhte zong Pasian deihna tawh kituak lo. I panmun kipiak dante zong Pasian deihna tawh kituak lo. Hih teng ngiat uh a hanga Zomite a khangto lo hi lel hi ve. I ngahsa thupha zong tampi kitan hi. Nainganzi ah, lumiuzi ah, sipuaizi ah i gengen, i lawm dangte kipha nawn lo hi maw, kipha nawn lo. Ei pen na, bata hi a kithutuak lo. Sia ut tam lua. Pasian teel lohpi a sia sem nuam tam lua i cianga Zomi sungah. Tua teng khempeuh in ah i vek khe, i minam bup sung hong susia hi. Pasian teel taktakte bel a gamtat ah zong kithei, a kampau ah zong kithei. Ama makaihna hoih le hoih lo zong pan kithei pai e maw. Tua in a kisam lopi, pawlpi inn 40, inn 50 phakna sia li le nga bang nei. Tua zong mipite i khelhna maw. Bangzah ta sia ut hangin ah, tua dan mite sia pia nai lo ding e. Pawlpi 40, 50 omna munah, inn 40, inn 50 phakna sia khat hi le hoih lel hi. Inn 100, inn 200 kimah assistant khat tawh kituai nop le phamawh lo ci ni. Tun ei pawlpi inn 50 zong pha nai lo. Sia nih le thum bang nei pah. Inn 50 bang pha in sia li le nga bang nei pah. Hih zong pen a haivaipi khat hi maw. Tunah en leng hih ko RC pawlpi bang ina ang genteh ni ina. Ko bang diocese kici ina, siadaw uk khat sungah hih ko khiang bang pen, ko Michigan, ko Grand Rapids, ko i Grand Rapids siadaw uk sung bang a pen thuzui mi 300,000 val bang om hi. Tua pen siadaw khat in uk hi. Tua siadaw pa i ukna nuai-ah parish kici maw, siyin suh, phungzi, siampi pen 100 val bang om hi. Siampi khat in biakinn khat ta, parish khat ta nei. In ko i parish bang ci leng, tua takin ko i ka parish bang vua pen mipi pen 1000 pan 2000 kikhal om hi uh. 2000 kim bang om hi uh. Tua pen siampi khat in len lingleng hi. Assistant zong om se lo. In, cinopna, tua dana pai ding e na pen. Tua dah, inn 40, inn 50 khong pha. Sia li le nga bang nei pah. Sia bekbek om temtam kei. Pawlkhatte a nupa sem lai sia khong. A numei pasal a om temtam kei. Tua dan ding hi lo ve. Inn 100 phakna sia nih hi leh hoih lel ci mai ni. Tun ko i parish bang a pen a tawm penpen inn 500 bang pha ding uh. Inn 500 peuhmah bel pha ding hi uh. Tua pen siampi khat in len ziau hi. Ei mi khong inn 500 pha leng sia theihsa 20 bang nei ding hi ve. Pen Kawlte pauna khat ah siamia yin tembaw piat de a cih dan mah. Pawlpi sung khawngah a mipi phazah tawh kituak lo sia khawng i hauh luatte zong kilem lohna tampi piang e. Tua a sia sungah Pasian sathau nilh om sam hang a nilh lo, Pasian i sathau nilh lo mi na tamzaw i ciangah tuate dawimangpan na zang inah pawlpi sung toknawi, pawlpi sung kilem loh na dia dawimangpan tuate na zang. Tua mite zong a Pasian thu zang leitung thu lamah hong paizaw ding hi pah hi ve. Tua tengin a pawlpi toknawi inah tua pawlpi kilem lohna piang, kikhenna piang. Tunah pawlpi kitap lohna om khol lo khua khempeuh ah. Tulsa e, Bowling Green e, ia Michigan a zong maw, Indiana a zong, state khempeuh ah om mai ding hi. Pawlpi kitam hi. Hih pen bang hiam cih leh Pasian sathau nilh lopi a sia sem nuam tam lua, mipite zong hai lua. Ci ni. Sia sem nuam khat om teh a pilna tawh en ziauziau. A maitang zahtak man khawng a sia khan ziau cih khawng. Tua hangah kinungbuai. Kinungbuai inah khantohna om lo. In tua pen mailamah i pil mahmah ding. Tunah 2026 sungah sawt lo ah kum thak hong tung ding mah tawh. Ei mi bel kum thak, kum thak hong tung leh pawlpi kikhen cih dan, pawlpi kitam cih khawng mah om nuam pian hi cia. Tu kum 2025 kum zong hon khat om maw? Pawlpi kitam. Mai kum 26 kum teh bangzah hong kitam lai ding hiam cih khawng zong kei bang ka lunghimawh e. In kitam cih pen, kikhen cih pen hoih lo hi. Dena ka gensa mah banah Jesu zia pen mi kitawngte kilemsak. Jesu a pen tua dan. Mi cinate damsak, mi sisate thosak, mi lungkhamte hehnem. Jesu zia pen tua dan e. Ei a pen Pasian nasem dia kahto. Reverend ngah, Reverend a ngah khit liante galdo dinga bompi a pua dana kingaihsun. Kei zong tuiphum thei ta ing, letthak thei ta ing, pawlpi phuan thei ta ing cih a lungsimah Pasian in teel lo ei cianga tua dan kiletsakna kiphatsakna lungsimah lut lian e. Reverend a ngah khit lian ciang a omna pawlpi satkham. A unau teng kaikhawm, zolkhia, pawlpi kha satkhiatpih. Tua dan pen Zomi sungah tam mahmah. Tam mahmah hi. Tua dan hong zolom phial a le zong mipite ut kei un. Tua dan hong zolom a le Pasian teel hi ngei lo hi. Mipite pilvan huai hi. Tulai pastor pawlkhat pen na sem nuam lo hi, thadah uh hi maw? Na ka sep sang cih tawh 3000 4000 sang peuh leng na ka sep sang inah Pasian nasem inah om pong leng cih dan tawh nekzonna pawlpi phuan mi tampi om hi. Mipite pilvang ni. Tulai pastor pawlkhat in pen phatmawhsak a nei hi lo. Khasum ka ngahna le pha zo cinah khamangthang vei hi lo tuate. Dollar vei hi. Khamangthang vei hi lo maw? Tua hi manah mipite pilvan huai mahmah ta, pilvan huai mahmah ta. Mipite na pilvang inah hi peuh leng, hong zolang inah na ut kei peuh leu cin a lem hi lel hi. Cih tua tuni inah gen nuam ang e. Hong en khempeuh lungdam e. Topan